Cher pep de Lil Moris, azordi mo pe fer enn video pou konklir premie parti mo kanpagn lor Lavwadipep. Mo ansienn kanpagn, kouma mo pou apel li, bann ansienn kanpagn, parski mintnan se gran tan pou nou amenn nouvo fondasion, nouvo filozofi pou fitir sivilizasion. Kar depi bien lontan, mo pe averti zot ke nou sivilizasion, nou sistem pe efondre. E alor, sa video la, mo pou vinn montre zot kouma nou ti kapav fer Lil Moris vinn enn trezor Lafrik, san okenn lintere politik, e mem, mo kapav dir, san depans okenn finansman depi Leta, depi lakes Leta, depi public fund. Kouma nou ti kapav fer Lil Moris vreman vinn enn trezor Lafrik? E kouma se bann politisien ki finn met lobstak, e sirtou sa gouvernman aktiel la ki finn met lobstak dan sa bann proze la, kot vreman, kot Lil Moris ti kapav sorti gagnan, kouma mo finn dir touletan, fer Lil Moris vinn enn trezor Lafrik. Alor, dan sa video la, e osi, mo pe amenn eklersisman, kom touzour, e osi lalimier, lagidans, pou ki anfin bann dimoun kapav pran konsians, ki li swa bann politisien, ki li swa bann aspiran politisien, ki li swa bann militan, bann ki pe rod amenn lalit pou enn meyer Lil Moris, e osi ki li swa bann swiver, zot kapav pran konsians ki pozision zot bizin pran pou konsernan nou Lil Moris. Parski, kan nou get tou sa bann politisien la, bann aspiran, bann lider la, seki mo kapav dir zot, tou sa bann lider la vreman, zot sinser dan seki zot pe rod vinn fer. Zot pe rod vinn fer travay pou Lil Moris, zot pe rod vreman, parski kouma mo ti deza tann enn ex-premie minis dir, ki politisien vreman pou fer bann travay inpopiler? Donk, personn pa pou rod fer bann travay inpopiler. Me selman, e osi, normalman, politik, se enn biznes. Parski bann la vreman, zot vinn investi zot finans, zot vinn depanse, e normal, zot enn retour, se enn profesion, se enn metie. Parey kouma mwa, mo enn full-time tradesman, kan mo fer mo komers, kan mo investi, ki mo atann an retour? Mo atann pou gagn profi, definitif. Me pou bann la osi parey. Politik, se enn metie, se enn profesion. Donk, sa video la, li konsern tou bann dimoun ki vreman sinser, determine, ki pozision zot bizin pran vreman pou konsernan Lil Moris. Mo pou sinplifie sa dan enn sinp analozi. Fer koumsi nou dan enn bato, e bato la, lamwatie finn gagn enn gro trou ladan, e bato la, lamwatie finn fini koule. Donk, lapolitik se kwa? Lapolitik se, ena plizier pe vinn compete pou zot vinn kaptenn sa bato la. Se nou pozision aktielman, nou pozision, larealite. Parski kan nou get larealite, seki nou apel interpretasion dezevennman. Interpretasion dezevennman, se enn kado, enn kado spiritiel ki vinn depi the Almighty, le Très-Haut, le Tout-Puissant, ki li donn an eritaz pou selwi ki fer zefor dan sa direksion la. Fodre ki nou fer zefor dan sa direksion la pou nou gagn interpretasion dezevennman. Alor, interpretasion dezevennman, pou nou kapav ariv lor sa staz la, fodre nou pe oriant nou dan sa direksion la e nou pe fer nou bann zefor dan sa direksion la. Parski, kouma mo finn deza elabor lor sa size la, seki nou apel fiat currency. Si enn dimoun vreman li arive konprann ki apel fiat currency, li pou trouve lapolitik pa pou rezoud nanye. Lapolitik, ninport ki parti politik ki zot pou mete, ninport kisannla zot pou met kom premie minis, li pa pou rezoud nanye. Sof zot pou gagn bann ti kalman pou kelke tan, me lesistem pou res parey, dimoun pou res dan lapovrete, dimoun pou res dan lamizer, apar ki vreman lepep ansam, nou tou, nou met lame ansam, nou travay pou ki nou kapav sorti de la. Alor, mo finn amenn enn eklersisman pou zot. Lapolitik se kwa? Lapolitik se nou dan, la aktielman, politik aktiel, nou dan enn bato ki lamwatie finn fini koule. E sa bato la finn angaze pou koule. Pena sorti de la. Sa bato la pe koule e li pou koule. E nou ena ankor bann evennman pli grav ki pe vini, ki mo pou vinn explike. Se pou sa ki mo pe roule depi kelke tan, sa pe preokip mwa, mo pe roule konklir sa premie parti de mo kanpagn la, parski la, mo pou bizin vinn explik zot kouma bann la pe fer bann zarm klimatik, kouma nou, nou riske, kouma nou riske gagn latak bann weapon klimatik, e kouma zot fer pou ki zot kapav provok bann mem tranbleman de ter, e mo pou vinn explik zot kouma zot finn provok sa tranbleman de ter ki ena dan Latirki la, kouma, ki bann zarm zot finn servi avek bann eleman ki mo pou montre zot, mo pou prouv zot. Se sa prosenn etap. Parski la, nou dan enn lot dimansion, war, parski enn sel kout ki zot finn servi sa zarm la, zot finn touy par 50 000 dimoun dan Latirki. Donk la, nou ariv dan enn moman ki li bien grav. Alor ki nou bizin vinn dan sa lot dimansion la, se pou sa ki mo pe dir, nou nouvo kanpagn, nouvo fondasion, se pou fitir sivilizasion. Donk, kouma fer Lil Moris vinn enn trezor d'Afrik, se enn kanpagn ki mo ti koumanse depi avan, enn filozofi. Premie lalit ki mo ti amene, se video ki mo ti fer. Dayer, mo panse enn video mo ti fer lor size bann marsan anbilan. Marsan anbilan, sa size la, mwa mem dayer, mo finn debit kom marsan anbilan avek 200 roupi a laz de 24 an. Avan, mo ti deza fer lekomers avan, me mo ti arete pou enn tan. Mo ti arete pou enn tan, me answit, a laz de 24 an, mo finn pran mo pocket money, mo finn koumans travay e mo finn kontigne. Me kan mo finn trouv konsernan marsan anbilan, kan mo finn trouv souvan defwa lapolis vini anpes bann marsan travay, mo ti konpran sa size la, mo finn amenn boukou lalit konsernan sesi, e a sak lalit ki mo finn partisipe, kot bann marsan anbilan finn al, kan zot finn al reklam zot bann drwa, boukou fwa ki zot finn fer bann manifestasion, kouma nou dir, bann manifestasion ilegal, a sak fwa ki mo finn partisipe, zame personn finn gagn manifestasion, finn gagn arestasion. Me enn sel fwa, avan mo ale, mo ti fer enn prosternasion, e dan mo prosternasion, mwa mo fini, mo asiz mwa lor mo sofa, mo rant dan enn faz de, parski normalman, laspiritialite ena de faz. Ena upload, apre ena download osi. Donk, kan nou pe kominik avek the divine, avek Dieu le Tout-Puissant, nou bizin, nou osi, nou bizin download, nou bizin atann ki nou gagn bann repons. E sa zour la, kan mo gagn repons, repons ki flase dan mwa, dan mo spirit, Nourani pa ale bann ipokrit sa. Konsernan bann lider, bann lider, e bann la kone ki zot fer zot. Pa ale se bann ipokrit sa, bann lider la, pa ale. Bon, sa zour la, mo pa ale, sa zour la, zot tou finn gagn trape, bann lider la, zot finn gagn trape. E konsernan size marsan anbilan, vwala, an 2010, mo ti ekrir kat zournal depi dan mo pos, Les Petits Commerces de l'île Maurice, kat edision, kat edision Les Petits Commerces de l'île Maurice, vwala. Donk, mo ti pe fer mo travay aktif lor terin. Se an 2010, e ou pou trouve bann filozofi ki mo finn mete ladan an 2010, azordi ki sa gouvernman la finn realize dan bann terminal. Donk, se ki mo bann ide, se apre 13 an ki enn gouvernman finn met li an exekision. Me selman, kouma nou dir, seki finn arive bann la, letan zot finn promet bann marsan. Bann marsan, boukou bann marsan ki mo finn explik zot, se bann marsan ti, zot ena 200 roupi, 500 roupi kapital. Finn promet bann la, finn dir zot aret travay, avoy zot dan bann plas. Finn dir zot pou donn zot enn bon plas pou zot travay, donn zot enn bon plas pou zot travay. Zot finn atann plizier lane. Answit, kan finn donn zot enn bon plas, efektivman, finn donn zot enn plas, me selman, finn inpoz enn manswalite de 4000 roupi ki boukou bann ti marsan pa finn kapav. Donk, letan mo finn trouv ena tou sa bann linzistis la, e mo finn al etidie lalwa, mo finn al etidie sa lalwa ki vreman, ki sa lalwa ki vreman pe anpes bann marsan anbilan travay. Donk, se enn lalwa ki trouv dan Local Government Act, ki dir okenn marsan pa gagn drwa opere 500 met avek Central Market. Lalwa la, li kler. Donk, se sa lalwa la mem ki bann shop owners, bann market traders, zot finn al met kes lakour, e zot finn gagn zot kes lakour ki bann marsan bizin pa opere. Ok? Mo get lalwa la bien. Mo finn lir lalwa Local Government Act, ena enn part mo finn trouve ladan, enn clause, ki pe dir ki Central Market li ouver 5 er gramatin e li ferme 6 er tartou. Donk, practically, pratikman, sa lalwa ki enn marsan pa gagn drwa opere 500 met radius avek bazar, li pa aplikab apre 6 er tartou. Donk, lerla ki mo ti fer enn e-book, mo ti met sa lor Amazon tou, e How to Make Mauritius the Hong Kong of Africa. Mo ti met zis de solution ladan. Enn premie solution, mo ti dir, mo tir foto tou, mo finn montre tou kifer nou sipoze pou bizin protez bann dimoun ki pe rod vinn bann self-employed. Nou, Morisien, nou natir sa. Parski nou granparan ti sorti depi dan India, me ena bann ki ti vini kom bann esklav, dan nou natir, nou kontan travay. Nou kontan travay dan nou natir. Donk, kifer mo ti pe dir pou bizin protez bann peti komers. E answit, mo finn azout ankor bann seki nou apel bann taxi maron, kifer mo finn bizin inklir bann la osi ladan, parski bann la, zot inn aste zot loto, zot finn pey zot anrezistreman, zot pey zot bann tax, zot deklarasion, zot lasirans, e osi zot, kan zot al met lesans, zot pey tax lor lesans. Donk, kifer bann la, zot pa kapav fer bann kours ki zot pe fer, e zot ena zot lisans tou an reg, kifer zot pa pou kapav fer bann kours? Donk, solision la ti konsernan bann marsan, ki konsern mem bann magazin pou profite, zot tou pou profite, e osi bann taxi maron, zot kapav profite. Kouma? Se apre 6 er tanto, mo finn tir foto tou dan, mo mete dan e-book la, mo montre kouma sa semin kot Central Market, al fer enn letour, sa semin Central Market la, zot trouve se enn semin dead, pa servi, ni transpor traverse, ni rien. Donk, nou deza plizier fwa, nou finn fer proze 24/7 a Moris, e nou finn trouve proze 24/7, se bann marsan ki fer sa proze la vinn enn sikse. Mo dir bann la, enn zafer li sinp. Les magazin travay dan lazourne, les bann market travay dan lazourne, les bann taxi ki zot ena zot permi travay dan lazourne, me answit leswar, open li, ouver li, les bann peti komers travay. E sa li pa aplikab zis dan Port Louis, li aplikab, zot kapav fer dan tou sa bann lavil la. E mo finn explik zot so kote psikolozik. Kouma sesi, kan nou create sa night life la, kot dimoun ale, zot ena aktivite pou fer dan leswar, li promot plis sekirite e li diminie lakriminalite. Mo finn explik sa tou dan psikolozi, mo finn explik inpe lor sa size la. Parski, rapel bien, nou finn gagn lindepandans avek Angleter. Si nou pa ti gagn lindepandans, azordi, nou ti pou gagn unemployment benefit plis ki 20 000 roupi. Sa la, mo finn souleve dan mo e-book. Mo finn prezant tou bann fak, mo finn konpar Lil Moris avek Singapour, mo finn konpar Lil Moris avek nou vwazin La Réunion. La Réunion kifer pa pou ena marsan, parski bann la, zot gagn pansion somaz, 20 000 roupi par mwa. Zot gagn pansion somaz, 20 000 roupi par mwa. Me isi, pou set rezon ki mo ti propoz enn ide, e sa ide la, li still strong. Kan nou create night commerce, e mem bann bis, mem bann taxi osi, mem bann taxi maron ki zot kapav, kouma nou dir, zot apel zot bann taxi maron, me se enn bann dimoun ki ena aste enn loto, zot ena zot lisans, zot tou bann papie an reg, zot pe roule fer enn bann kours, e sirtou, kouma fasilite vreman parfwa bann dimoun, zot dir, zot depann lor sa bann taxi la, pran zot, al kit zot. Parfwa, mem enn fwa, mo deza rant dan enn taxi maron, letan mo rant ladan, mo al Rivière du Rempart. Letan li pe dir, letan mo pe get li pe roule, mo bliye, mo krwar li dir mwa 30 roupi. Mo ti pe rod tir mem 50, 100 roupi donn li, mo dir, non, atansion, mo al fer sa, mo al met bann lezot dimoun, bann ti dimoun dan difikilte. Mwa, mo sagrin, mo tir 30 roupi la, mo donn li. 30 roupi, li pran kat dimoun, sink dimoun, depi Port Louis, li al Rivière du Rempart, li pran Rivière du Rempart, li vinn Port Louis. E zot bizin fer 10 kours par zour pou zot kapav viv. Me kouma mo finn dir, Morisien, nou ena sa dan nou natir, nou kontan travay. Alor, mo filozofi ki mo ti dir, tou dimoun travay, tou dimoun viv bien. E kan zot pou al get an 2010, dan mo liv, dan mo zournal, Le petit commerce de l'île Maurice, premie paz, Steve. Premie paz, dimoun ki finn gagn premie paz pou ekrir dan mo, an 2010, mo pe koz la. Deziem paz, nou ena Salim, nou ena Hamid. Nou ena trwaziem paz, Deven. Ok, deziem edision. Deven, parey. Nou ena Steve. Ok. Trwaziem edision. Deven, nou ena Hemandat. E seki mo pe montre zot, depi lekomansman, depi bien avan, toultan mo kanpagn ti fer pou limanite. Parski, kouma mo finn dir, toultan mo finn donn lexanp. Zot pe panse kan enn kominote, zot pe get zis enn kominote, zot ki pou arive? Kan zot pe rod travay pou enn sel kominote, si enn kominote pou defavorize, zot ki pou arive? Kan zot pou marse, kote la, bizin dir li, bizin dir zot pou zot realize. Kan zot pe marse lor lari, kitfwa, lerla zot pou trouv enn bann dimoun pou bizin vinn atak zot, pran zot bann rises, parfwa bizin bles zot, parfwa bles zot. Me par kont, si nou fer enn sistem ki tou dimoun pe viv bien, pe manz bien, pe dormi bien, donk, seki pou arive, nou tou, nou pou kapav viv bien e nou tou, nou pou prospere ansam. Mo pe bizin pas an bref lor sa bann size la. E deziem solution ki mo ti provide dan sa liv la, mo ti provide enn solution ki nou apel Centre Culturel de l'Unité. Parski mo finn trouv nou ena enn gran problem isi a Moris. Nou ena boukou kominote e sak kominote zot divize an plizier sek. E sakenn pe krwar alinteryer de zot, se zis zot tousel ki dan laverite, paradi rezerve zis pou zot tousel, e tou bann lezot zot dan egarman. Donk, solution ki nou kapav prezante pou tousala, mo finn dir, nou fer enn Centre Culturel de l'Unité. Centre Culturel de l'Unité, sak kominote, mem sak, mwa mo dir sak group de enn kominote, donn zot enn reprezantan. Donn zot enn reprezantan. E sa, mem sa osi, nou kapav fer li san nou depans okenn kas. Nou pa bizin fer enn sant sa. Si nou pe fer reynion sak mwa, oubien sak 3 mwa, sak 6 mwa, sak 1 an mem, enn fwa nou kapav fer li dan sant kiltirel. Ninport ki kominote, ninport ki sant kiltirel, sakenn akeyir. Kan nou pou met sa Sant Kiltirel de Linite la debout, sa li pou promot seki nou apel tolerance, premierman. Kan nou promot tolerance, e nou promot understanding, e nou promot sharing. Kan nou pou fer sa Sant Kiltirel de Linite la, si arive vreman ena enn parmi nou ki vreman zot ide meyer, ki pou arive? Se enn lokazion ki li pou gagn pou partaz pou li, e sakenn partaz pou zot. Se pou sa ki lerla ki le meyer pou prevail. Zot pou al trouve tou bann stratezis, tou bann wise people toultan, finn pran seki nou apel tolerans, finn, kouma nou dir, finn ouver zot leker, finn ouver zot lebra. Kan nou ouver ainsi, kan nou ouver, nou pe akeyir limanite. Donk, Sant Kiltirel de Linite, se depi bien lontan mo finn travay lor la, me depi ler mo pa kone kifer zot pe met lobstak, kifer zot pe refiz pou aksepte enn verite parey. Sant Kiltirel de Linite, kan nou pou fer li, pena nanye de politik ladan. Okontrer, seki konsern kiltir, li konsern laspiritialite. Kan nou pou met sa debout, tou bann problem ki nou pe trouve, sa bann ti pti problem la, se bann ti problem, parfwa, nou trouv enn komik. Enn sel komik, li vini, net insilte enn lot kominote. E kouma nou interpret sa, nou, dan nou kominote, dan nou society? Se koumsi enn kominote, li pe rod fer bagar kominal kont enn lot kominote. Alor ki enn sel dimoun inn fer sa. Enn komik, inn met enn comment, oubien inn fer enn post, oubien inn fer enn video, e ou trouv enn tou kominote pe soulev kont enn kominote. Ki tandi, atraver Sant Kiltirel de Linite, sa bann problem la, within one day, dan enn sel zour, solve. Anpes soulev sa bann laflam kominal la, e answit, nou promot peaceful tolerance dan nou society e nou amenn lape sosial. Donk, sa, enn de bann criteria, enn de bann solution ki mo finn propoze pou transform Lil Moris. E osi, kan nou finn met Sant Kiltirel de Linite, kan dan nou, nou ena sa tolerans la, nou promot sa dan larealite. Nou vinn ainsi, osi parmi mo bann filozofi, mo bann kanpagn, fer Lil Moris vinn most welcoming countries. Pou fer Lil Moris vinn most welcoming countries, nou ena bann guideline ki nou bizin swiv. Ena bann stratezi ki nou bizin swiv, e sa osi, li enn size ki si nou met latet devan, nou kapav fer li. Me malerezman, nou trouv enn bann dimoun, zot prefer amenn seki nou apel kominal, kominal, nou trouve kominal li plin. E dayer kominal la, se plito bann ti pti, kouma nou dir, bann ti latet brile ki fer sa. Li pa vinn depi bann kominote. Toultan mo finn donn lexanp. Parfwa, enn bann dimoun pe al rod lager avek lezot kominote, alor ki zot kominote pa konn nanye. Bann la, la bomatin pe leve, pe al travay, lot pe al lekol, lot lopital, ena bann preokipasion, zot pa konn swa la zot. Me ena bann ki vini, zot mank travay, oubien zot deza ena kas, zot deza ena tou zot. Zot pena okenn problem. Ki zot fer? Zot al rod bann lager avek bann lezot kominote, e zot fer koumsi se zot kominote ki pe al lager kont lot kominote. Donk, enn trwaziem solution ki mo ti amene pou rezoud konsernan koripsion. Konsernan koripsion, toultan mo finn dir, koripsion se enn mama de tou bann fleo. Toultan mo finn dir. E zot finn trouve, enn parmi bann lalit pli intans ki mo finn amene, se konba kont koripsion. E toultan mo ti pe dir, Bann la dir, dan ICAC, ICAC li may zis bann ti pwason. Mwa, mo dir bann la non, mwa lapes pli gro rekin ki ena dan losean la mem. Sa mo filozofi kan mo ti pe konbat kont koripsion, bann ti pwason, mo pa gagn letan pou okip mwa avek zot. Mo al rod pou lasas bann pli gran rekin ki ena dan losean. Mo finn amenn enn simple solution ki pa cost anything. Enn sel solision, li kapav resolv sa bann problem koripsion la. Ki mo finn dir? Sa pos komiser polis la, se lapolis bizin vote. Li pa kapav vinn enn, sak gouvernman ki vini, zot nom zot komiser polis. Ki pou arive? Me zame, zame, dan rev si koripsion pa pou fini. Sak gouvernman ki vini, li met so, swazir so komiser polis. La ou pe trouve komiser polis kouma pe azir azordi, pe azir koumadir azan politik. Klerman, nou trouv enn komiser pe azir kouma azan politik. Donk, non selman pos komiser polis, pos direkter ICAC osi, li bizin et swazi par bann ofisie ICAC, zot vote. Ki pou arive? Se la meritokrasi ki pou siprim. Kan bann lapolis, vreman, zot pou met zot bann travay ki zot finn fer, avan zot poz kandida mem pou vinn komiser polis. E se bann lapolis ki pou swazir pou vinn komiser polis. Tou bann lapolis ki pe ekout mwa dan sa video la, eski li enn simple solution? Wi oubien non? Eski sa solution la, li pou cost anything from the state? Zot, zot pe trouve. Eski sa solution, enn simple solution ki fer lapolis vot komiser polis, mem sak enn an? Okontrer, sak enn an, si fer li pli bon ankor, sak enn an, zot vot komiser polis, ki pou arive? Donk, komiser polis pou vinn par labaz de meritokrasi, pa pou vinn par labaz de koripsion. Si enn premie minis vini, li met enn komiser polis, so dimoun kom komiser polis, be la mi deza koripsion la. La mi deza koripsion la. Vedir li met enn dimoun, so dimoun, direkter ICAC. Eski so direkter ICAC ek so komiser polis pou fer lanket kont li, ek so gouvernman, ek so bann minis? Zame. Donk, konba kont koripsion, enn sinp solution ki pa kout nanye a Leta e ki li efikas a 100%, se lapolis ki bizin vot komiser polis. E si lapolis vot komiser polis, e si bann ofisie ICAC ki vot direkter ICAC, zot trouve kouma vreman koripsion disparet. Bann trafik ladrog kouma disparet lor nou ti lil Moris. E konsernan katriem, mo ti koz konsernan paspor lil Moris. Mo ti amenn enn stratezi, mo ti dir bann la kouma nou kapav fer paspor Moris vinn meyer dan Lafrik. Me nou trouve bann la sourd, aveg. Sourd, aveg. Isi, sa Moris sa. Me par kont, si sa mem bann ide mo ti dan Langleter, mo ti propoz sa bann ide la free, san ki pe demann okenn reward. Ou kone ki bann la ti pou fer? Bann England, vini, vinn bwar enn kafe. Ok, ki bann idea ou pe dir? Ok, bann idea la, ok. Ok, bann la bouz sa bann pion la. Apre enn mwa, de mwa, mo kapav gagn call telefonn, bann la apel mwa, dir mwa, ok, misie, vwala, nou pe fer, nou met proze la debout, proze la pe al delavan. Me isi, kan nou met enn proze devan bann la, premierman, bann la pou vinn demande, e, eski nou dimoun sa? Eski li trap par avion ansam avek nou? Eski li mem kouler politik avek nou? Oubien zot pou koz konsernan pa, touzour fakter kominal petet. Me mwa, depi komansman, mo finn idantifie mwa kom enn gid pou limanite e mem se enn dimoun ki pe travay pou tou limanite. Zot finn trouve zot mem, si pou ena enn dimoun ki kapav rasanble tou bann Morisien isi, lor baz imaniter, lor baz sosial, san paspor politik. Zot finn trouve mo finn fer travay, mo'nn travay dan sa direksion la, mo'nn seme dan sa direksion la, e nou ti kapav rekolte. Me kifer zot pe met lobstak zot mem? Kifer zot pe met lobstak, alor ki nou kapav fer paspor Lil Moris vinn meyer dan lemond, mo pe dir zot. Petet zot pe trouv li enn zafer difisil, me mwa, mo finn etidie lor sa size la, li enn zafer fasil. Kifer nou paspor e Sesel, Sesel meyer paspor dan Lafrik, e Moris meyer paspor dan, deziem meyer paspor dan Lafrik? Ki kriteria ki fer sa de pei la ena best paspor dan Afrika? Kriteria la, mo finn etidie, kriteria la, se premie, se nou enn tourist island. Sa premie kriteria. Deziem kriteria, se nou enn welcoming country. Kan nou welcome enn country, country la osi welcome us back. Donk, mo ti promo enn filozofi, mo ti dir gouvernman, Ena bann kelke pei ki nou swazir stratezik, nou fer enn deal avek bann la, enn lakor, nou pe open viza, nou pe welcome zot, alor open pou nou osi welcome. Nou ti pe bizin zis kelke pei nou, pou nou vinn meyer paspor dan Lafrik. Soumi avek touzour. Me la, par kont, mwa, mo pe dir, dan kelke zane, dan 1 an, 2 an, 3 an, nou kapav fer paspor Moris vinn meyer dan lemond. Nou ena lavantaz. Ki lavantaz nou ena? Nou ena lavantaz ki nou enn tourist country. E deziem, ki nou enn welcoming countries. E sa, li pou pez vreman lour dan balans kouma enn pei pou vinn isi a Moris. Tou dernieman, mo ena enn letid mo pe fer, mo finn trouve ki vre Montagn Sinai li trouv dan Larabi. Sa zot kapav al gete, zot fer enn resers, vre Montagn Sinai li trouv dan Larabi. Mintnan, mo pe rod ale, mo pe fer enn demars, kouma pou ale laba, pou al fer bann letid, mo pe etidie tou bann pei toutotour Larabi. Mo finn trouv enn pei, Ezip, se enn pei ki laba, lavi li bien bon marse. Avek 300 roupi, nou kapav viv enn zoli lavi dan Lezip. Me seki li malere, seki li tris pou mo trouve, seki nou bizin apply viza pou nou kapav al dan Lezip. Larezon, se parski nou pa finn open pou Ezip. Poz lakestion. Ezip, se parmi bann pei pli ris konsernan bann rises, bann resours ki zot ena dan Lafrik. Ezip, enn parmi bann pei, e nou pou al get bann lezot pei ankor, bann pei, bann gran pei ki ris ankor dan Lafrik, ki Moris, zot frontier ferme pou zot. Donk, zot osi, zot ferm frontier pou nou. Kan nou pou ouver frontier pou sa bann pei la, ki pou arive? Se bann pei la, se bann touris pou vinn dan nou pei. Bann touris pou vinn dan nou pei, e zot pou amenn deviz, zot pou amenn tou, e nou osi parey, nou paspor vinn for. Kan nou paspor vinn for dan lemond antie, me definitivman, li pou zwe enn gran rol pou noumem, pou nou pei. Donk, li enn zafer li fasil, seki nou bizin fer. Anvway email bann pei, nou dir nou pe promot touristik, nou pe promot nou pei. Donk, nou pe ouver viza pou zot pep, zot kapav vini zot osi, nou pe fer enn kanpagn touristik, me nou pe demann zot pou zot ouver viza pou nou osi. Vedir nou kapav rant dan zot pei. Ena boukou bann pei ouver viza pou Arzantinn. Eski zot panse Arzantinn? Moris deza ouver viza pou Lasinn, zot kone sa, non? Moris, nou kapav rant Lasinn avek savat leponz, nou kapav rant Lasinn gramatin, tanto, ninport ki ler. Mem dan Hong Kong, nou kapav rantre avek savat leponz, kouma nou dir. Parski nou finn open pou viza pou bann la. Si Lasinn, pei ki ena pli boukou dimoun, nou finn kapav ouver viza pou bann la, e dayer nou gagn boukou bann touris sinwa ki vinn Moris, me kifer nou pa kapav ouver pou sa bann pei la? Pou Lamerik mem, nou pe trouve nou viza pa open pou Lamerik. Ensi koumsa, enn lalis de bann pei, kan nou pou get tou bann pei ki ena, ki bann pei ki nou kapav fer sa lakor la, enn lakor ki nou ouver viza pou bann la, e bann la ouver viza pou nou. Li enn zafer ki li pa kout rien, enn email, enn state official email ki nou anvwaye depi Lil Moris, anvwaye sa bann pei la, nou kapav fer paspor Moris vinn meyer paspor dan lemond. Ou, si zot pa pe krwar dan lemond, me dan Lafrik. Dan Lafrik, mo ti dir, petet nou bizin zis sis pei ankor. Bann pei la, mo kapav donn zot bann pei ki bien fasil pou nou kapav fer zefor, nou fer Lil Moris vinn meyer paspor dan Lafrik. Mintnan, enn sinkiem filozofi, konsernan seki mo finn trouve, ena boukou bann donasion, boukou bann dimoun fer bann donasion. Boukou bann dimoun dan Lil Moris, boukou bann Morisien, tou bann kominote fer bann donasion. Me selman seki mo finn obzerve, mwa, 80% de sa bann donasion la mal itilize. Zot pe itiliz sa dan the wrong way, san ki zot kone. Donk, ena boukou bann metod ki kapav fer bann donasion ki li benefik a nou pei. Ena boukou bann donasion ki kapav fer benefik a nou pei, ki komkwa sa bann donasion la, li pa al dan bann gaspiyaz. Parski ena boukou bann donasion ki bann la fer, mem zot al, zot pe depanse pou tir dimoun dan ladrog. Me mwa, si donn mwa sa departman la, mwa, mo depanse pou pa anpes dimoun rant dan ladrog. Mo depanse pou anpes dimoun vinn mizer. Mo depanse pou anpes dimoun vinn, vedir, nou, nou depanse pli boukou lor pou anpes dimoun zot vinn mizer. Sa bann dimoun mizer la osi nou depanse pou bann la, me selman nou depans pli boukou pou anpes dimoun vinn mizer. Nou depans pli boukou pou anpes dimoun rant dan ladrog. Nou anpes pou bann la pa rantre mem dan ladrog an premie lie. Donk, ena boukou ankor bann metod ki nou kapav fer, bann stratezi ki nou kapav soulaz ekonomikman lepep, lepep de Lil Moris antie. Mo donn zot enn sinp lexanp. Konbien dimoun zot pa pe kapav pey zot delo, zot drwa delo, zot pa pe kapav, bann dimoun mizer, zot pa pe kapav pey delo, delo dan lalis de dekoneksion. Be, si CWA, zot fer enn lakor avek enn asosiasion, asosiasion ki li fer, kan li pe gagn bann donasion avek bann dimoun ki ena lemwayin, zot pe fer bann donasion, sa bann donasion la, li al direk pou pey CWA bann dimoun la, pey zot delo direkteman. Bann dimoun ki dwa depi pli avan, pli pa pe kapav peye, pey zot delo avan. Parey pou elektrisite, me elektrisite, kan nou pou fer avek CEB, pou bizin dir CEB, si nou pe soulaz zot bann, si nou pe fer ed zot pou rekiper zot bann det, zot bizin amenn bann nouvo teknolozi ki li pou pli benefisiab pou nou lekonomi, pou nou ekolozi. Bizin amenn bann sistem ki pli clean, bann pli clean energy. Nou pe permet zot pou rekiper zot bann det ki, bann bad debt ki zot pa pe kapav rekipere atraver contribution, zot pe rekiper sa bann det la. Bann dimoun pe fer donation pou pey bann dimoun ki pa pe kapav pey zot lalimier, pe pey sa direkteman lor kont. Bann dimoun ki pli ansien ki dwa, inn gagn 2 an pa pe kapav pey lalimier, pe pey sa bann lalimier la pou zot. Kan zot pe gagn sa bann fund la, zot invest li dan bann sistem solar ki nou elektrisite, solar oubien whatever, bann pli clean, bann energy ki pli benefisiab pou nou ekolozi. Donk sa, ena ankor boukou bann filozofi, ziska mem, ti enn filozofi, mo ti ena li antet, seki nou apel enn hunger meal. Enn hunger meal, enn hunger meal, dan tou bann plas kot ena bann restoran, li met enn ti lakes, li met enn ti box, li apel sa hunger meal. Hunger meal, dimoun vini, kan zot aste enn manze, enn ti biye pe reste, li pe koul li ladan. Sa donasion la ki li fer, zot support enn hunger meal ki vreman zot provide, ki bann dimoun mizer, zot pase, zot vini, zot dir, "Donn mwa enn hunger meal." Enn hunger meal ki li light, li lezer, li cost fasil, e osi health benefit. Donk, sa hunger meal la, kan nou pou pase dan tou bann kwin lari, dan tou bann landrwa, bann dimoun, seki premie zafer nou kone dan nou landrwa, dan nou Lil Moris, personn pa pou al dormi san manze, san bwar. Personn pa pou bizin al fer prostitision akoz manze, bwar. Personn pa pou bizin al kokin dimoun akoz manze, bwar. Donk, enn sinp filozofi, seki nou apel hunger meal, ki li pa kout rien a Leta, ki li vinn zis dan nou. Se pou sa ki sak fwa mo dir zot, seki The Almighty finn dir dan Dernie Testaman, ki Die pa pou sanz leta enn pep osi lontan ki zot pa sanz seki ena dan zot mem. Se pou sa ki sak fwa mo finn dir, tousala li vinn seki nou ki bizin sanze dan nou, lepep. Kan boukou fwa, nou trouv bann dan lepep mem, dan nou, bann ti lepep, nou pe ale, nou pe al mars avek bann parti politik. Poukwa? Si sa parti politik la, oubien sa politisien la, li al o pouvwar, nou gagn lavantaz pou nou oubien pou nou zanfan. La, se demaraz de koripsion. Se demaraz de koripsion ki nou pe fer. Donk, alor, seki nou trouve ki ena boukou Morisien ki adopte sa latitid la. Se enn atitid ki nou bizin rektifie, nou bizin korize noumem. Nou pa fer nanye ki nou al fer pou nou gagn lavantaz. Donk, si tou dimoun adapte sa atitid la, nou Lil Moris, nou travay ansam, nou kapav fer Lil Moris vinn enn trezor Lafrik. E kouma mo finn dir zot, tou sa tan ki mo finn amenn mo kanpagn la, mo finn amenn mo kanpagn dan sa direksion la, dan sa direksion la, pou pa rod lavantaz politik, pa pe vinn rod finansman avek personn, pa pe rod okenn avantaz. Donk, kan mo finn tune mwa dan sa frequency la, ki mo pou gagne? Mo pou gagn sa bann gift la. Mo pou kapav vini, mo pou kapav prezant, trouv bann solision. Whatever solution, whatever departman ki zot kit avek mwa. Tir dimoun dan ladrog, kit sa departman la avek mwa. Zot trouve dan bref dele nou tir dimoun dan ladrog. Kouma mo finn dir zot, pa bann filozofi, pa bann stratezi. Me fodre ki mo gagn clear warrant. Mo gagn clear warrant. Momem, pa momem, mo pena Si dimoun pa pe aksepte, pa pe willing to receive. Mwa, mo willing to give, me fode bann la willing to receive. Si zot pa willing to receive, bann la pe dir de lame, fode de lame tape pou li fer son. Me enn lame kan li pou tape, vwala. E osi, mo finn azir parey exanpler, parey kouma tou bann profet finn fer. Mo travay, li la zis pou pas enn mesaz an tout klarte. Mo pa fors personn, mo pa finn avoy ros kout lor personn, mo pa finn servi okenn violans, e zot finn trouv tou letan mo fer mo kanpagn, kifer mo fer, mo swazir fer mo kanpagn, e dan sa metodolozi la, mo pa met personn dan problem e personn pa met mwa dan problem. Donk, mo fer mo travay, mo konsians kler, ena boukou rezilta nou finn achieve atraver bann mesaz ki mo finn pase la. Avek letan, zot finn trouve seki apel kominal la finn bese bien, bann extremis, tousala finn bese dan Lil Moris. Donk, mintnan, se enn nouvo kanpagn ki bizin koumanse. Parski nou dan enn nouvo era. Nou dan enn era kot bann la pe servi bann zarm klimatik. Ki bann zarm klimatik pe servi, mo pou explik zot sa dan bann prosenn video. E osi, larealite de nou sitiasion azordi, ki pe arive dan lemond, kote ekonomi, kote nou sistem finansie, ki pe arive vreman. Fode nou konn larealite ki pe arive e ki bann solision ki vreman la, an se moman, ki li pou vreman realizab e pou aplikab pou tou. Kar, kouma mo finn dir zot, mo ansienn kanpagn ki mo ti fer dan lepase, mo pe konklir li. Mintnan, kouma nou pe dir, nou pa pou kapav pran enn Windows 98 computer, nou met dan enn nouvo computer azordi, nou pe atann kelke soz. E mem nou pa pou kapav pran enn nouvo Windows, nou al met sa dan enn ansien computer. Donk, seki nou bizin konprann la, seki nou bizin update everything. Se sa ki mo pe rod fer lepep konprann. Mem bann politisien, mem bann swiver, an se moman, bann ansienn solision li pa pou marse. Parski nou dan enn bato ki fini koule lamwatie, e bato la pe kontign koule, e pou kontign koule, e bato la pou koule. San okenn dout. E enn bato ki pe koule, planifie. Ki bann pe planifie sa, mo finn explik zot dan mo bann video, ki bann pe planifie sesi. Ki zot pa kone ki nou dan lemond, ena enn secret organisation ki pe kontrol lemond. E bann la inn trouve, di moman ki zot kontrol sa kas ki nou pe servi, nou travay pou gagn kas la, di moman ki zot kontrol sa, zot kontrol everything. E dayer, sa lindistri la dan zot depar, dan zot lame. Zot kontrol everything. Ziska religion, education, zot kontrol everything. Zot kontrol our mind. Donk, ena boukou dimoun pou, kan pe vinn dir zot sa bann verite la, kan pe vinn explik zot sa bann verite la, e sirtou kan mo pou vinn explik zot la, kouma bann la finn servi bann zarm, bann weapon pou provok sa tranbleman de ter dan Latirki la, zot pou al trouve a ki nivo bann la finn arive, bann la pa pe dormi zot. Kifer, mo vinn explik zot kifer bann la pe servi bann arm klimatik kont Moris, ki bann rezon ena, ki bann rezon politik. Zot pou trouve kan mo vinn explik zot. Donk, mo konklir premie parti de mo kanpagn lor Lavwa di Pep, pou bann pep morisien, pou Lil Moris. Nou finn rod fer Lil Moris vinn enn trezor Dafrik, mo finn montre zot. Mo finn tune mwa dan enn frequency kot nou travay. Nou pa rod lavantaz politik. Nou pa rod okenn lintere avek personn. Nou pe rod fer travay vreman pou transform sa Lil Moris la, pou fer li vinn enn trezor Dafrik. Ena boukou solution ki mwa mo finn met devan. Ena boukou solution ankor bann lezot dimoun kapav met devan. Ena boukou bann dimoun ankor kapav met bann solution devan kot vreman nou kapav tir sa Lil Moris la. Fer Lil Moris briye, kouma nou dir, vinn enn trezor Dafrik. Me par kont, sa bann semin ki zot pe pran, sa bann semin kominal ki zot pe pran, sa bann semin laenn ki zot pe pran enn a lot, li pa pou rezoud nanye. Li pa pou rezoud nanye si sak kominote pou al lager ant zot. Kisannla pou sorti gagnan? Personn pa pou sorti gagnan. Si nou pou fer enn sistem ki nou pou rod exklir enn kominote, ki pou arive? Kominote la pou vinn voler, kominote la pou vinn atak zot, pou rant dan zot lakaz, pou atak zot. Pa pou ena lape. Pou ena lape, pou bizin ena, zot tou kone sa, pou bizin ena lazistis. Se pou sa ki touletan, kan mo fer mo kanpagn, mo fer mo kanpagn, mo get lazistis, mwa. E mo kone, si nou pa deboute kont linzistis ki pou arive, kan nou lese ale, lese ale, pou arive enn moman, nou pei pou vinn pir. Nou pei, nou pa, nou pe dir, la nou pe trouve la, nou paviyon nepli flote kouma avan, ti pe flote avek lazwa, avek determinasion. Nepli flote la. Zot pe trouve la, se enn komansman. Se pou sa ki mo pe dir zot, tou bann ki finn swiv mo kanpagn, tou bann ki finn swiv mo kanpagn lor Lavwadipep, se gran tan pou nou renouvle nou bann langazman, renouvle nou filozofi, nou mindset, nou atitid mem, kar prepar nou, nou pe al ver enn nouvo sivilizasion, nou pe al ver enn fitir sivilizasion ki li pa parey. Sa ansienn la, it's time to say goodbye. It's time to say goodbye. Sistem finansie la pe crash. E ena bann evennman pe arive azordi, an se moman, ena bann kamarad finn avoy mwa enn bann data, enn bann informasion, ki ena bann labank, mem dan Lamerik, tou bann kas pe, tou bann dimoun zot kas pe disparet. Donk, tou sa bann lefe la, bann lefe domino effect, li pou atenn Lil Moris. Se pou sa ki mo pe dir, mo konklir mo kanpagn, vreman ti kapav fer Lil Moris vinn enn trezor Lafrik, me nou finn trouv bann politisien e bann klerik finn met lobstak dan sa semin la. Me sakenn pou al rann zot kont dan lodela. Mwa, mo finn satisfe ki mo fer mo travay, mo voice out, mo debout kont tou bann linzistis selon mo kapasite, mo fer selon mo kapasite. Avan mem mo fer bann travay la, mo ena boukou depenn ki mo bizin done, mo bizin travay, mo bizin donn mo depenn mwa, pou mo kapav trouv enn mwayin, pou mo kapav aste mem enn portab pou mo fer recording la, mem sa mikro la. Mo bizin travay pou mo kapav sustain mo kanpagn ki mo finn fer, parski mo pa finn pran enn roupi avek personn, mem mo zournal ki mo ti fer, mem sa zournal ki mo fer la, mo tir dan mo pos. Kanmem li ti pe kout mwa 10 000 roupi, mo tir dan mo pos, mo fer mo kontribision pou sa pei la. Kan nou ti met enn kes pou marsan anbilan, kan tou marsan anbilan ti ramas 11 000 roupi, sa, al demann bann dimoun. Tou dimoun pe travay desam. Mwa, mo dan biro avoka. Avoka pe dir mwa ki sa pou kout 22 000 roupi, swa nou al delavan, swa nou tegn konplete. Mo pran tou seki mo ena, mo kas, mo donn li 22 000, 11 000 pou marsan, 11 000 pou mwa, nou met sa kes la. E sa fason la ki mo travay, mwa, mo kontribie, mo fer zefor pou sa pei la. Mintnan, mo gagn satisfaksion parski mo fer li avek leker e mo trouv so rezilta. E zot finn trouv so rezilta. Me ziska azordi, par permision Die le Tout-Puissant, mem kalite lobstak, mem kalite konplo ki bann la finn fer, personn pa'nn kapav tous mwa, par benediksion, par lasistans, par proteksion Die le Tout-Puissant, parski mo pe travay avek enn leker pir, enn leker sinser pou nou sov sa Lil Moris la. Mintnan, nou vinn lor second part. Nouvo kanpagn, nouvo stratezi, nouvo fondasion, nouvo filozofi pou nou sey travay pou limanite. Nou met bann fondasion isi debout ki li pou benefisie bann fitir sivilizasion dan lefitir. Mo remersie zot, mo remersie zot depi dan fon mo leker e lape lor zot tou.